Did your whole family ever discuss about the education of children? If yes, what are they? Tuáñr family member or mazé zetará asé, tará elómor babote, fonnar babote hono hotábattári hoóbolla goijjé de asé né? Zodi goijjé de tákile hoilla hoilla gorí goré tará? Te añára fonná fori faittám gom óito. Toi fonná fori faille fonná zorur beci. Toi fonná fori faille sairó mikká fadai. Accá. Elóm hoóde íba duniyair mazé zoruri. Accá. Te hoi, iyan nila hoi. Then tell me about you, about how you miss to learn education. Mane tuñí fonná zeto fori no faro, tóile fonná foittám buli hondilla ekkán acá, hondilla ekkán mane gorí faittám de, en hoire tuñí hono sinta tinta goró né? Gorí, gorí. Tó fonná zodi elóm zodi fori faittám, aijja hono ekkán súraito za forer, añáttu thíp diya no foitto, uggúa sáin diyére súraiyére hono dóilla loi faittám. Iya 10 zone sáin di súrar, añáttu thíp di súra forer, te iyan ki fosón lagar né? Accá, tóile yar bade ere hoódde, do you think injustice was done against your parents, or don't you think your desire, willingness and interest are undermined by your male brothers or parents just because you are a female? Mane tuáñr ziyán niki acá hóuf asé, yíanoré báñgi felaiyé de. Yíanoré ki tuñí endilla biccác goró né? Yían tuáñr báiyor duara, familyr duara óiye de. Tuñí uggúa maiyafua hoiyóre tuáñre ki beggúne ki tuáñre, tui maiyafua manúic, tui fonná fori no faribi, en hoiyóre ki ocánti goijjé, yían tuñí ki, yían ki tuñí sinta goró né? Mane yían tuáñlla buli ki bodda ekkán tuáñr acáre, zindigire báñgi felaiyé de, yían tuñí endilla buli mone goró né? Te yían hotá acá, yían acá fori no fari de yían, yían ki sinta gorí zano foribo né? Could you ever realize that letting the male child to study and not letting the female child is an injustice done to the girl or female members of the family? Mane tuñí honóttor mazé ót gorí faijjó né, maiyafuain hóde inore fonná foitto no don nan, maiyafuain hóde inore fonná foitto no don nan ekkán nainsafi ham de family member or bútore, family r mazé zeto zon bái boin asé, ér bútore maiyafuain fori no faribo, morotfuain fori faribo. En hoiyóre ekkán hotá hoóde yían ki ekkán nainsafi naki ekkán insafi? Te yían dile hoóde yían te nainsafi. Nainsafi de hondilla ki elóm hoóde íba ki maiyafua, ki morotfua, hono forok nai. Elóm maiyafuaindóttuno zorur lage, morotfuaindóttuno. Do you think that girl or woman should be asked whether they like their to be husband before marriage? Do you know whether any parents or brothers ask to their female child or sister about their like? Mani maiyafua ók morotfua ók, biya goríbar age ze maiyafuare morotfua uggúa biya goríbo, maiyafuattú ki morotfua íbare biya goríbar age saiyóre hára fore hoddé hotá yían ki sóiyi náki na? Maiyafuattú morotfuare saá foribó, maiyafuattú morotfuare saá foribó. Te ezzon ezzon zodi tará eçe bútore boni faille na yían zindigilla bonibo. Te eçe zodi maiyafua loi morotfuar hotá loi zodi no bonile zindigilla hono hotá yían no bonibo, yían gór hámaka báñgibo. Accá. Tóile endilla beca beci ehón añára ki gorí, face gorí, mane añára beca beci dekír. No saiyóre ma bafottú hári giyé goi, eddúre ki di félaiye, ó giyé goi. Mogor morotfua loi maiyafua loi ki no gore? No bone. Ni tará bonnile no bone, no saiyó. Tóile endilla gorí gorónor duara beci fua uggúa óiyore, baade górot zaiyóre, ek mac dui mac baade, ongor goi, ongor goi, mari dóri durai di, sarasari. Endilla beci. Do you think a learned girl or woman can rise the injustice or violence committed against them by any male person? Mani, uggúa elómdar maiyafua hoódde íba nizor insáfolla bóliyore tíyai fare, zodi elómdar uddúa tákile. Híyanor mazé talla ekkán ki ó, ekkán power, ekkán, te ekkán híyanor mazé ki fa? Elóm tákodde tákile aññí añár insáfolla bóliyore, añáre zulúm goijjé de yíanolla bóli, aññí tíyai faijjum, añáttu elóm asé de tálla. Hoódde hotá yían ki thík na? Thík, thík. Elóm táile aññí zasé, aññí hono hamolla tíyai faijjum. Tóile, do you believe that education has the power to make the girl and woman to under better and to make oneself stronger and firm? Tóile tuñí biccác goró né, elóm hoódde yían ekkán endilla power ola cis, maiyafuaindóre endilla ekkán takot de, mane nizoré nize bála banaibólla, ar héndilla nizoré nize dóro óibolla bóliyore elóm hoódde yíane maiyafuaindóre takot de, yían ki tuñí biccác goró? Biccác gorí. Thank you so much. Tóile cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.